Hello everyone, sobse poila Isu ke dhanyabad di ase, aro apni khan sob logote ami la notun video te welcome kuri ase. Aro ami la channel te kiman jun pra ama khan pra sai ase, apni khan sob logote Happy Mother's Day etu wish kuri ase. Apni khan logote long life, gao bhal rakhibi koina ami la family la pratna etu rakhi di ase. Aro aji ami aha tu hoile mane ama laga morom tu ki ase etu olop kobo mon ja pra ahise. Sobse poila ama la morom tu ki ase koile number one te unconditional love etu ase. Ama laga morom tu hoile mane etu dunia te sobse dangor morom ekta ase. Next to God love ekta ase. Ama la morom pra dangor etu dunia te eku nai. Etu prithibi te ama tu hoile mane apni ami ke morom kura tu hoile mane conditional pra morom kura nohole unconditional love ekta ase de. Unconditional laga morom ekta ase. Apni ke morom kurise, etu pra apni pra ami pra tai ke salary dibo, poisa taka pra dibo, nohole etu return dibi koi kena morom kura nohoi. Hole bi tau gao te dukh paile bi, apni khushi time te hoile bi, bhal time te hoile bi, apni tai ke morom nokurile bi, morom kurile bi, apni ami biya manu hoile bi, bhal manu hoile bi, ki laga situation te hoile bi, situation pra tai ke condition nokuri kena, apni ami karne pratna kuri na, suku pani giri kena, morom kura tu hoile mane, etu prithibi te ama hi ekta ase koina etu janibo para ekta ase. Second tu hoile mane ama la morom tu hoile caring and protective ekta ase. Ama ekta laga morom tu hoile mane apni ami chutu thaka time te apni la gao te, ami la gao te ekta muchutak pra kamuribo nadi kena, nohole bi sunlight pra lagibo nadi kena, hawa pani biya pra lagibo nadi kena na, etu khan sob te ami la bacha ke lagibo naki koi kena ekdam morom kuri kena apni ami ke anda nishina hi eneka care kuri kena aha laga ekta ase de. Kunba la rati te nohole kunba la din te tu hoile mane tai la gao thik nathakibo pare, nohole tai la gao tu bhal nathakibo pare. Hoile bi apni ami bimar hoise koile toh rati te bi nokhumai kena photo tak dhuri kena apni ke dhuri kena eneka morom kura la ama ekta ase de. Etu prithibi te ama la morom pra toh compare kurile eku nai de. Apni ke ekta muchutak pra kamuribole nadibo koi kena, nohole bi gao te mangso te atma te eku harm anibo nadibo koina tai laga life pura sacrifice kuri kena apni ami ke bachai dia toh khali ama hi ase koina etu ekta janibo para ase. Aro ekta ama la morom tu ki ase koile nurturing, etu morom ekta ase. Ama tu hoile mane khali unconditional love nohole bi caring and protective etu ekla nohoi. Hoile bi ama hi etu ami khan la life te sobse poila school master ase koina etu bujibo lage. Kile koile apni ami kotha kobo najana time te, apni ami eku bhal biya najana time te, ama pra hi sobse poila kotha sikaise. Ama pra hi kuntu sobse bhal ase, etu poila ama pra hi ami apni ke sikai dia lage ase. Ami khan bacha khan early child development tu sika tu hoile mane, ami khan la emotional comfort kura tu hoile mane, khali ama ekta thakise. Ama pra hi ami khan ke etu sikai dibo dia laga ekta ase. Aro aji ami apni khan viewers khan sob logote ekta kotha kobo mon ja tu hoile mane, kun jun manu logote ama tu itya tak alive thaki na thaki ase, etu khan logote ekta kotha kobo mon ja tu hoile mane, apni ami pra ama la morom najani kena, biya rasta te jai thaki kena, ama ke hisab nokuri na, respect nokuri na thakise koile, aji ami etu kobo mon ja ase. Ama jinda thaka time te apni ami pra tai ke morom kuribi. Kile koile mane tai mori ja piche te, tai laga dead body opor te khara kurina, "Ama uthibi, apni ke morom kuribo. Aji pra toh bhal manu hoi kena apna kotha mani na thakibo," koile bi tai ke uthibole nohoi. Etu howa pra tai jinda thaka time te tai ke mon dukh kuri nadibi. Tai jinda thaka time te tai ke morom kuri dibi. Apni ke tai la life pura sacrifice kuri na morom kurise de. Ami ke tai la life pura sacrifice kurina morom kurise de. Etu hoa pra tai jinda thaka time te tai ke morom kuribi. Apni ami biya rasta te berai thakise koile toh hoile mane ama toh hodai mon dukh thake. Eneka hoa pra tai la life te bishi effect kure. Etu hoa pra morom pra apni ami realize kuri kena ama la kotha mani kena hodai thakibi koina etu bi sob manu logote wish kuri di ase. Apni la life te, ami la life te ama toh gao pha khushi dikhibo mon jaise koile toh tai laga kotha mani kena bhal rasta te jai kena thakibi de koina sob manu logote etu bi request kuri di ase. Aro kiman jun pra ami la video tu saise, sob opor te Isor asis thakibi koina etu bi prarthana kuri di ase. Aro morom pra parise koile toh manu khan logote bi share kuri dibi, like kuribi, aro parise koile moi la channel te bi subscribe kuri dibi koina etu bi request kuri di ase. May the good Lord bless each of you. Thank you.